Siemano, Tusk zapowiedział przywrócenie kontroli na granicach. Lepiej późno niż wcale. Słuchajcie, tymczasem my obywatele też kontrolujmy granice i także kontrolujmy nasze miejsce zamieszkania, nasz rejon, gdzie mieszkamy. Widzimy jakiegoś buraka, wiadomo jaki wyrazie twarzy, tępym wyrazie twarzy, czyli też dziwnego koloru skóry. Ja nie jestem rasistą, ale oni muszą się dostosować do naszego społeczeństwa, a jak nie, to niech wypierdalają. Jak coś nie tak, zbieramy ekipę i walimy w papę. I dajemy kopa i wypierdalamy tam do Niemiec. Tam mogą sobie karierę robić na ich socjalu, nie? U nas nie będzie drugiej Szwecji, gdzie kurwa 4 miliony zapierdala 6 milionów kurwa ludzi w burkach ubranych, kobiet w burkach i Rumunów.